Kepesenangan Om Tabi Malaysia Madani menyampaikan kedoho Aaron Rindle Oilen kepada dusun dosa surupona diti tadau ko turu ko tolu tulana ko walu 2025 ko popuan to sonong dilo kampai no ko buruan dodo kiton ko patindalan sadak tuna ko topong ko isan Eropa EU kigatang 300 onom hopoda riong ringgit e de kota Kinabalu projek kigatang 300 onom hopoda riong ringgit dilo turidongon menyampaikan kompeni no koyonon. Ilan na po nga pikikirat kano papasili da Sabah sa bahagi papapanaw tagaya pemarunan panginsadan rahat taralom. Pelabuhan bertaraf Kesatuan Eropah dengan jangkaan pendaratan 50,000 tan tuna setahun. Sektor perikanan dalam ekonomi biru ini mempunyai nilai ekonomi sehingga 1,8 bilion ringgit setahun. Projek dit kamayan kano papagirat ning Kokoton at Sabah isuang tinimungan kapatikidan rahat taralom global kohup tagayo kumat kaburuan ekonomi pagun. Mantadilo ibayon menteri mangunsub di tinimungan mangingin sadangawi moidat labid paingukab mamagunad inovasi teknologi wago isalom karaja nagi pangludan pemarunan penginsadan. Saya ingin menyeru komuniti peladang, penternak dan nelayan agar peka dan bersedia menerima dan membuat perubahan-perubahan dalam amalan pertanian termasuk mengguna pakai teknologi baharu dalam sektor agro makanan dan pengurusan ladang secara moden. Ida tu hajiji minanahak beberasan kepihandat pemupusan tadau merarabuat memamagompi mengingin sada kebangsaan HPPNK 2025. Kahantakan dilo pinahimagon ni Luguan Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim id SICC Kota Kinabalu. Dalam tadilo keganaan pemutanaman kakal isu bagi wakon ginoris tagayo keburuan ekonomi Sabah kau hupilo 2.2 bilion ringgit toy kau 4.5 sukuma kepelabusan suang pogun KDNK pogun. Perintah Pagun tumilambus papagaris keganaan pemutanaman meampaid ostonong mentok kejaminan takanon katilambusan keburuan ekonomi. Kerajaan negeri telah mengambil inisiatif untuk mewujudkan semula Lembaga Padi dan Beras Sabah pada tahun lalu setelah ia ditutup pada tahun 1981. Penubuhan Lembaga Padi dan Beras Sabah ini adalah langkah strategik yang diambil bagi mencapai hasrat meningkatkan kadar tahap sara diri SSL beras tempatan sebanyak 30% menjelang tahun hadapan dan 60% pada tahun 2030. Papapanad pemarunan nga ansuban nagi may labih paingukab maramit teknologi wagu kabagal IoT pamutanaman pintar mentok kaingkason kapalabusan asil nagi mangimbayat kerahian tinimungan tangamulok. Sabad at bayna kiharo hapadam 5 koinan pamutanaman patindahoy kapalabusan takanon TKPM it gisambayno nakano pinapalabos labid 4.3 riyong ringgit mantad asil pamutanaman. Kasansalaan memuguno dada ide Sabah papakita ko wawoy ona wagu di kondorosi di kawagu kaganaan pemikabunan noilan no siliwokon di konsu pemugunan dada lolobino syabu. Kagunaan ginaris ko kumaraja tawagat dit akas na kitad mangukab liwang kumatanimungan dit kahampit dat papasili dit kukumaraja sa bagi hontolon tosanong lalabi na kukumaraja sa pagunan dit ay sa surat kain tutunan tatapot. Nakuhupilo kumat kinaingkasan pamagunan dada bansad syabu kiginimod hapat titik siyang pihatos dito nakatalib. Saya lihat peningkatan dada ini kerana disumbangkan oleh pekerja-pekerja asing. Sebab di Sabah ini banyak plantation estate yang saya rasa mereka ini kebanyakannya menggunakan dada untuk menambahkan production, pengeluaran dari segi kelapa sawit mereka itu. Dan kebanyakan juga pekerja-pekerja mereka ini adalah terdiri daripada mereka-mereka yang tidak mempunyai dokumen.
Ia na pangarinubad kapahabaran sa na pango itababayan na pisuahan kumado Menteri Suang Pagun meampad EEDK o pemadam Pagun Sabah idlangkad Pagun. Mantadiloy Dato James ipanagi panarikon pemadam Pagun Sabah minanahak dat atag moid pagiraton ang paingkason at Karaja Tagaya Pemerisan nagi kapagiratan undang-undang kampay na papatanto dat itaw kingawi mamagaji na po dit ko kumaraja labus Pagun dit kihara surat kay tutunan tatapot. Pinapalambos na gisya dat katangaban daw kumad katangkapan dada mantad ko kabunan kumaig koy ng kampong dit Apoendoros. Habram tolo titik onom-onom riyong ringgit pinobi montok memagompi om papagoris tungkus kebasanan om nagi seni pogun doton baino. Ilan po nga kapitan miampay ni gisaman papagiro to katumbuluyan om ekonomi nokoyanon. Kau biar dilong montok nagid papatanto diri na pod ko basanan seni ngawi Sabah ngat ketilambus data gampi. Itboy ang Menteri Dato Sri Panglima Haji Sinor pinapaintalang dilad ontok panhak bebersen it keramaian ko basanan sam pamagunan Tawau FKAT it dataran Puruan Kakadayan Tawau. Bebersen daw pinalambus dit Menteri Sains Teknologi Inovasi Sabah Dato Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif. Keramaian kitema kepelbagaian budaya, pahlawan, kraft tangan dan perkahwinan diti tinanud dat tutumanu dengawi demantad petetongkap pemagunan kampai demantad Kazakhstan, Indonesia Filipina. Kantakan dilari namai nagi dimiampai kinorikatan dit melahingan tegayo pegun Tun Musa Aman Sawoh toh Puan Faridah Tusin. Tawau ngad au nad alaid kiharad longkod ko basanan sam pamagunan Tawau TICC minruruhay tahun 2023 it kekirad osili hab tegayod pirubaan seni ko basanan id nakayanan diti. Ko tulun memasok pogun MAN man poin kaso ni kokoton turidongon id koyonon dit lobby poin longkod ilon po nga kampay na menuridong enakmen tulun memasok pogun 1992 mo institusi dilo lobby ko sudong kiwaya id salo menumpuan do tinimungan tulun mugigion. Untuk memperkasakan Mahkamah Anak Negeri ini, yaitu kita akan membina mahkamah-mahkamah di tiap-tiap pejabat daerah ataupun di lokasi-lokasi yang centralized. Iyaw na po ang renovadat RTM idpitimungan tagaya taonan parti Bersatu Sabah en apat na hapadam Talupid id walay titimungan tulun ginumuan kampung Talupid. Dato Joaquim nga magangat nogi dit purud parti paingamong id Gabungan Rakyat Sabah GRS mo'y tumilambus manhak sokadung mantok papagirat kadimpatan timpo rumikot. Belajaran prasikul miampai meneguang kumakuboyon di tosonong disiplin manta dit umur di tomulo kepo lang dilo kiguno ide Salomon Ridong sahsia kogi ginawa togirot di tengah nakak ngawi. Ini antara satu pelajaran yang baik bagi anak-anak prasekolah nanti. Jadi ini antara persiapan mereka sebelum mereka ke tahun 1. Jadi mereka sudah mempunyai satu kekuatan, pengalaman mereka untuk menduduki sekolah rendah nanti. Dato Arif rinubad RTM kapihandot keramaian kagampatan tosanong belajaran susumikul prasikul nayatan watas Kota Kinabalu id SK Sembulan. Piso kadungan tagirat ipilatan malahing tina tapa nagi kukumaraja sikul iso koyon dit asanong isalo manuridong papalabus susumikul dit asanong kagampatan kapiadang miampad bogian akademik sasya. Popogiro to sunduan pisaan ummah toguangan Tagayo ida pangaramayan Mal Hijrah 2025 tulan kepemerintahan sondri nayatan watas tambunan. Ababayan iti managuang kumad panuridangan ummah mayad kawayan to sanang hijrah koisan kapitanod paginumbalan timpo bayno. O kanababayan Tagayo di papanahon kampay na panhakan beberson bicara santai mantad di Dato Ustaz Kasim Ilyas nagi kapakitanan nasyid. Kami
mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih bagi pihak kerajaan negeri atas kesudian beliau berkongsi ilmu, pengalaman beliau, dan memang beliau antara yang paling diminati di negeri Sabah ini. Saya dah merantau ke Sabah ni, dijemput dah lebih 15 tahun. Dan saya rasa sambutan sangat hebat daripada dulu dan tanpa mengira kaum, agama dan bangsa. Jadi saya harap pada masyarakat Sabah, rakyat Sabah, pimpinan Sabah supaya dapat mengekalkan keamanan ini, perpaduan ini, kasih sayang ini dan jadi contoh pada tempat yang lain. Lebih dari 500 tu minanod bantad pipira kampung institusi keagamaan nakarikat mamaramait takan diti. Tinimungan mimbul konduan Sabah FA kotumbaya anakanu pepetindohoi kogiroton kalantayan itpialan turug ko iso Liga Konduan Kebangsaan 2025. Kotumbaya nedilo pinolombus di Tumangulu tinimungan Muhammad Arziz Afizi Rumsani. Toguangan Tagayo papatantu kalantayan itsuang tolu pialaan idir koyonon sondri kampaino sumap dot Selangor FC onto kotolun hopo dot tulana ko walu diti. Kita mahukan kemenangan semua perlawanan untuk kita lebih mudah dan juga pusingan kedua kita lebih mudah lah apa orang kata untuk lalui Liga Wanita Nasional ini. Ia napa ngarino badat RTM pialan piam balutan pialatan tinimungan mimbul konduan Sabah FA sumap tinimungan mimbul RTM Sabah. Tumanod dit naulud Sabah FA Rumuba dat Kuala Lumpur FA untuk hapadam tulan kewalu Red Eagles SC untuk kedua padam tolu tulan kewalu pagulud pialan di Taguangan Sumap dot Selangor FC. Tamatila iluguan Provinsi Ilocos Konduan Sabah FA Bobby Gonzales pinapagirat pemalanan taktikal pengilan karait kaluhayon dit bagian sapon nagi tinimungan sendiri mana taguangay. Bagi saya lebih fokus pada apa yang kita punya kelemahan yang 2 game sebelum ni kita coba perbaiki dan perhalusi. Isuang pialan piambulutan iti Sabah FA meningkakat mantad na katahuri isa talu mentok minagala dat RTM Sabah miampad ko tuson turu talu. Ingkau no kabar dusun dosa surapona diti ponsi komantadoho i Aaron Ryder Oilen Malaysia Madani rakyat di Santuni.